Быйылгы үйрәк жылыгар бу тааттылуһун осколын иккаддытыгар он агыс көрүнгө үс бөлөккө арараммыт комплексный спартакиады тариддибит. Манна он агыс көрүнгө бу үс осколалар быт көн көрүстүлөр. Бүгүн күнгө кыйылактарын честетибит. Убакылдылар. Онаттан бары билер бу кудук спортивный якутияне ден быйыл ытылынна илдар хамыт быйыл бахача жаһалынан манна үйрәк министерствота спорт министерствота бары көрүндө хәлләр күскүлләрләр республика белән күчтә хамсан тагыста җибәрде Канада манна таатта олора таатта командада ме бәтин клатын килләрдә бес спортсменнар быккыдылар таатта будулуга бу курактыйга билбет өтмәдәлләр олорабыт Hürbet ötmeden bugünkü günge boğulur butun çestiyeti мотивациялаты бит. Индикетин боғолор бут международный спортивный ойындарга Хакай республикатын командатыгы кирен кытталаргар багана абыт нетти бит. Онуттан бия хататтылыгар 2025 жылга Hürbek кисманчары ойынлара манны кытылдар. Онтон оголор бут таганы бии даганы бары бекке биле бит. Бия олар бут бу көрәктәге ме кыйы өрөгөйн билектер edem бит. Әрәне бит. Бары белән бу кудук быел Хакай хәрегәр спорт уны физкультура камсаны сүйсүлә. Бидах биге таатта бутулу бар. Спорт уны физкультура камсаны аван сылын белети бит. Онтан биге бу юбилейный даталарга сеттеремит көрәктәгеләр бит. Бу бухан тахамнах бухан дужанга булдын оглыкка да булдын. Эти татыларга переручигин обыт. Кинер антырынан барар. Үтүп тааттылугун спортсменнара бу спорт сайдырыгар республикага бәтин кылаттырын күчкә индире хәҗаллар. Үле хамнас тәңгә барадылар. Мен аты Михаил Наташа бастыкта осколага үйрәнәбен. Мен бес аспекттан шахматтан жырыктанабын. Бастыгы тренерим Мириам Прокопьевич, экис тренерим Владимир Мингеевич Токуров, бес тренерим Александр Иннокентьевич Попов. Мен региональный, республиканский, всероссийский күрәктәгеләргә сетиләхте күрәктәспитем. Мен спартакиадага личныйга баскы место булбудым. Ол онна менә чуйдык кыттаман хаттаруда хох ойнадым. Кем күстә хол кыйы. Мен олбар ортосколаттан хаҗабын Нестораев әрән димен. Мен жартымытым жата халабытым. Бу быйыл мастер-дөгә 2 место булдым. Спорт да ордук сөбүлү. Тренерим Нестораев Артем Макарович. Моны кини интернет премнага бартын өтпүтә. Оны бер оғылар кыргыжаран бары шүдік жатын хатақтыр. Жай биде сетейіне алалар. Атым Петров Виталий, мен ол бартасколаттан сылжабын. Мақсас қылабылырдым, бұл спортивный якутияне күрәктеге 400 метрға сүйрүүгө 100 место болдым. Онна мақтаны өтә тренерлер бар, онна терапевттер бар. Оғылар спорты сөбілән, спортынан жартанын. Мен Нестораев Артем Макарович, Олбарта школадан физругунун. Үйләртем школага 15 жыл булды. Антон онна огларым сетилерге әлбәх дети азия баллар, холгора призерлар, чемпионнар, всероссийский турнирлар баллар. Тендек актакана әлбәх. Онтан оглага сети багырым әтә әлбәх жарыгы түрік көтеппәккәғат үшөйдік жартынар гытыгар. Оннан быйыл комплекстен спартакиада бұл улус үддүнен олбас орта сколата кыра сколага бастыкы местени олда. Ден этехим барым, онтан бағарым етер бақасы сетиелері жолу соргуну.